Prevenshon a hasi un estudio, un investigashon sientífiko riba kanser di tripa. I awe nos ta bai tende di resultado, kon a bai, kuantu hende a papia kuné. I e ta hopi importante, hopi importante. So kanser di tripa segun mi ta un kos ku ta subiendo. I nos huntu ku nos Shakara Blake di Fundashon Prevenshon, Shakara ta dòkter tambe, I Shakara ta bai, e tabata, abo tabata enkargá ku e e parti di e investigashon. Sí, sí. Shakara, bon bini serka nos. Konta mi algu, kon bin e idea pa kuminsá ku e investigashon sientífiko aki? No, promé ku nada danki ku boso ke duna atenshon i tempu pa e tema aki. Pa mi kuminsá na kuminsamentu, na 2020 Fundashon Prevenshon a kuminsá ku nan screening pa kanser na tripa. Nos ta bezig ya, bosnan por konta, mas ku 3 aña awor aki. Nos a ripará ku tin un motibu òf algun motibu dikon nos no sa, pero no ta tur hende ku nos ta invitá, laga nos bisa un 30% uiteindelijk di e hendenan ku nos a invitá ku ta bini pa screen uiteindelijk. Ke men ku nos a bin komprondé ku por ta òf nos ta pensa ku tin algun kos ku ta pasando den pueblo ku nos no ta komprondé kompletamente. P'esei nos a disidí no tin mihó manera di hasi investigashon di puntra. Gewoon nos a bai, nos a organisá, anto nos a saka un kuestionario di 60 pregunta ku ta puntra hopi diferente kos, anto e kos ku uiteindelijk nos ke sa ta si e pueblo tin intenshon pa screen. Pasobra nos no por bai puntra hende b'a duna anto check ke men ku e kos ku nos a usa pa nos midi esei ta puntra nan over di nan intenshon. Aha. Anto ta 3 aña. Si, tabata foi 3 aña pasá ku a kuminsá. Sí. I kuantu persona boso a envolví den e investigashon? Sí, nos meta tabata 400 hende. Tabata un meta bastante grandi pa nos, pasobra den pasado nos a hasi kuestionario tambe, anto nunka nos no a yega 100. Ke men ku nos di e be aki, nos ke puntra hopi diferente kos, nos ke midi diferente konsepto, anto pa esei ta un kos ku bo por hasi sientífikamente, bo mester, manera nan ta yam'é, un sample size bastante grandi. Anto nos a set out pa nos haña 400. Mi por bisa awe nos tin 425. Ok, boso a surpas'é. Nos a surpas'é. Sí. I boso ta sigui pa buska mas? Boso ta sigui bai mas amplio? Te final di aña aki, awor ku nos ta Kasi kasi. Kasi kasi. Nos ta sigui aseptá kuestionario pa esnan ku ta interesá pa yuda nos ainda. Nos ta bezig ainda, pero nos no a papia over di esei, pero e método ku nos a usa pa nos haña tur e kuestionarionan tabata bastante aktivo. Nos a bai Kranshi, ke men ku danki na señora Haddox i su team ku a permití pa nos por a para na Kranshi anto por a haña e tur e kuestionarionan. Nos a wòrdu yudá dor di diferente negoshinan lokal manera MCB, Van der Tweel Supermarkten, Esperamos, danki na boso pa tur kos, nos ta echt gradesí. Ke men ku nos método tabata bastante aktivo ku hopi diferente hende partij ku a yuda nos pa nos por a yega akinan. Anto ta siman pasá nos a disidí nos ta stòp ku e método ei, pero nos ta habrí pa aseptá mas kuestionario segun sigur di hende hòmber, pasobra manera den tur kos. Ta tin mas hende muhé ku hende hòmber. Korekto, korekto. Por imaginá mi. Sí. I boso tin un edat ku boso a bai focus riba dje? Sí, danki pa e pregunta. E pregunta ei ta hopi bon. E edat ta 50 pa 75 aña. Dikon? Pasobra esei ta e edat di e grupo di hende ku nos ke screen. Dor ku nos sa ku den e grupo ei, bo tin un chèns mas elevá pa bo haña kanser na tripa. Si bo ta mas vulnerabel e momento ei pa e. I ora nos papia over di e investigashon, nos papia over di hende muhé i hende hòmber, e kantidat, e diferensia ta asina grandi den kantidat di hende hòmber i hende muhé ku a partisipá? Awor aki, interesante, normalmente den nos programa nos ta mira ku hende hòmber ta partisipá hopi ménos ku e hende muhé. Pa bis'é fásil, e hende muhé ta partisipá twee keer zo vaak. E hende hòmber tin ménos di nan na Kòrsou en general, pero e no ta. E no ta un verklaring pa e verschil ku nos ta wetando. Den e investigashon aki tin 70% hende muhé anto 30 hende hòmber. Ke wer ku tòg. Diferensia basta grandi. Sí. Basta grandi. Pero ora bo wak e resultado di e investigashon kiko bo por konkluí? Kiko kiko ta e motibu dikon hende no ta partisipá na e no ta no ta duna atenshon na e screening di. Esei ta un pregunta hopi interesante. Mi ta purba kontest'ele lo mas ingekort posibel. E kos ku mi por bisa awor aki ta 87% di e hendenan di e 400 ei ku nos a papia ku nan, nan tin intenshon pa screen. Nan e intenshon t'ei, pero e motibu dikon nos no por kontestá kompletamente ainda pasobra nos ta bezig ku e analisisnan ainda. Pero mi por bisa algun kos den un otro investigashon ku nos a hasi, boso nan por subi online lesele, nos a hasi entrevista ku diferente hende di pueblo, anto un kos ku nan a bisa ta por ehèmpel e miedu ku ta eksistí pa haña un diagnose di kanser, esei tambe nos a midiele den nos enkuesta. Tambe hende ta bisa ku e persepshon ku bo propio salú ta bon, ta bisa e ora ei no tin nodi pa bo bai wak òf buska problema, laga nos bisa asina. Ke men ku nos tin un par di idea di dikon e ta asina, pero no mester midiele ainda. Awor aki nos a hasi e descriptive statistics di tur kos. Ke men ku, por ehèmpel, tambe un kos ku mi ta tende hopi hende ta bisa ta dor ku hende no sa, nan no tin e konosementu. Ke men ku tambe esei nos a midi dor di diesseis pregunta spesífikamente over kanser na tripa, anto screening pa kanser na tripa. Anto riba e eskala ei manera nan ta yam'ele bo por haña diesseis punto. Nos sa ku e gemiddelde ta nuebe punto. Kemen ku tin un un kaminda ku e e kennis no ta bayendo over. E no ta si. Kemen nan no tin sufisiente informashon. Nan no ta sufisiente informá, nan no nan no sa kiko nan tin ku paga tinu kuné kesei. E preguntanan ta mas kuantu nan sa over di screening mes, onto kanser na tripa. Por ehèmpel, e preguntanan ta, Kanser na tripa ta un di e kansernan mas frekuente na mundu. Gewoon djis pa wak si hende ta konsiente ku e ta, e kontesta ta si. Djis pa nos wak si hende ta konsiente ku e ta un un problema ku ta eksistí. Anto un otro pregunta por ehèmpel ta kon bo ta screen e? Pasobra esei tambe ke papia over di dje kòrtiku. Hopi hende ta kere ku un screening pa kanser na tripa ta koloskopia. Ke men ku bo ta bai parti patras ku un kamera bo ta wak den tripa. No, e screening ku nos ta nos tin pa pueblo di Kòrsou ta un tèst di pupu. E no ta sona masha masha leuk pero mi mi ta bisando bo Esei ta e screening. Esei ta e screening. Anto solamente Ora bo nos nos haña ku tin sanger den e shushi ei, nos ta rekomendá, anto nos ta ofresé i fasilitá un koloskopia serka nos, pasobra nos tin nos propio sentro. Por hasi esei ka bo sa mes tambe. Sí, sí, sí. Sí. Awor, Shakara, kiko kiko nos ta bai hasi ora boso a kaba ku e e resultado, a kaba ku e investigashon, tin e resultado, kiko ta e intenshon? E intencion ta pa nos por contesta e tipo di preguntanan manera Valeska cabi puntra, si nos por saca afo dicon eigenlijk aunke e intencion ta presente e accion no ta sigui. Anto si nos, mi ta duna un ehempel, laga nos bisa cu nos haña sa cu e problema ta kennis. E ora ei ta pa fundacion, entre otro, pero principalmente fundacion, Pa nos sòru ku nos ta ofresé e tipo di edukashon ku ta yega na nos pueblo. Pasobra nos ta hasi nos bèst kaba. Mi ta kere ku hopi hende sa. Nos ta duna charla, semper nos puertanan ta habrí, no solamente pa e grupo di hendenan ku por skrin, pero pa nos muchanan tambe. Nos zustersnan ta hasi esei ku hopi pasi. Anto, ya, por ta nos tin ku kambia nos método. Anto hasiele un tiki mas aktivo, anto hasi uso di diferente medio. Manera esaki ta un oportunidat pa nos pa papia ku bosnan anto yega na un públiko ku podisé den otro maneranan lo nos no yega na nan. No yega na dje. Sí. Shakara, abo ta dòkter tambe. Kiko un hende tin ku paga tinu kuné? Bo sa pa bo haña manera un indikashon, Hepa, mi kier sa ku tin un kos robes akinan ku mi tripa. Kiko bo tin ku paga tinu kuné? Mi ta apresiá e pregunta ei pasobra lo mi ke us'é pa kambia e manera di pensa. Nos no mester warda te ora un kos kambia òf bira un problema promé ku nos por bai nos bai wak pa yudansa òf hasi nos kosnan na tempu. Pasobra esei ta un pregunta hopi lógiko, pero henter e idea di prevenshon Ta bo no mester yega na e punto ei. Nos ta buskando e hendenan eigenlijk ku un screening, ku no tin niun problema, ku no tin niun símptoma, ku tur kos ta bayendo bon, anto bo ta haña e kanser na un na un momento hopi trempan den e proseso pa asina bo por haña e tratamentu, anto pone e kos Trai lomba. Trai lomba. Si, abo tin konosementu kon e e kiko e ta e nivel di kanser di tripa na Kòrsou? Si, danki. Oh, tambe un pregunta interesante. Nos no tin sifranan ofishal, pero nos tin hopi diferente hende ku durante e añanan aki na Kòrsou a hasi nan bes pa nan tene bei. Anto e kos ku nos sa ta E kantidat di kanser na tripa manera nos por wak e ta hopi elevá kompará ku otro pais pasobra Hulanda tin di e un di e insidensianan mas haltu na mundu ku ta shetenta pa 100.000 si mi ta kòrd'el e bon uit mijn hoofd anto Kòrsou ta kasi mesun kos. Tin tin algu ku ta kousa e kanser di tripa? Un kontesta ku no ta hasi hopi hende kontentu, pero ta e bèrdat si, e ta multifaktoriel, manera nan ta bisa. Di mes bo tin e kasonan kaminda e kos ta kore den famia, anto esei hopi bia ta un tipo di sindrom, pero nos no ta bai mas den esei, pero mayoria bia manera kanser ta bai ta hopi pèg. Anto tin kosnan ku ta elevá bo bo chèns di hañ'el manera komementu di karni kòrá, si bo ta huma, si bo ta bebe alkohòl eksesivo, eseinan ta elevá e risiko. Pero ya, ken presis? Sí. Sí. Ora ora un hende ora un hende hasi e e tèst na Sentro Prevenshon, e resultado ku haña bosan ta informá e hende mes òf bosan ta mand'é pa su dòkter? Dor ku e programa di screening ta un programa di dos paso manera nos ta yam'el, si ora bo hasi bo tèst di sushi laga nos bisa, Esei bo ta hasi na kas, eigenlijk. Anto bo ta bin ku e tèst òf serka nos, semper nos puertanan ta habrí pa esei, òf bo por hib'é na kualkier laboratorio di ADC òf MLS den bisindario ku ta mas fásil pa bo. Si e tèst sali negativo, ke men ku no tin sanger den e sushi, e ora ei ta e dòkter di kas ta informá bo despues di dos siman. Pero den e kasonan ku sí nos a detektá sanger, e ora e yamada ta bini direktamente di Fundashon Prevenshon, dor ku manera mi a splika nos ta nos tin e dòkternan ku ta traha ku nos ku ta splika bo kiko ta un koloskopia ta, kiko e risikofaktornan ta, kiko bo por ferwagt, ta duna bo bo remedinan pa bo por prepará pa e dia mes. I e e tèst ku mi hasi, mi tin den e edat di sinkuenta pa 75 aña, ta mi mester hasi e screening tur aña? No, laga nos bisa ku bo hasi e tèst, sali negativo, aki dos aña atrobe. Sí, e ta segun mi kasi mesun kos ku tèst di pecho, no? Esei tambe ta depende di e bira. Di e resultado. Sí, sí, sí. Depende di e resultado. Interesante. Anto ki dia bosan ta bosan ta bini dilanti ku e parti final, e resultado final ki ka sali? Sí, ki dia nos ta bini ku esei? No, mi ta antisipá ongeveer februari, pasobra di mes nos ke skibi un artíkulo sientífiko over di nos investigashon. Anto tin diferente kos, e resultadonan ku nos a papia even kòrt over di nan. Tambe ta un kos ku m'a submit pa un kongreso ku ku ta bai tuma lugá mei di 2024. Ke men ku ya nos ta trahando tur dia pa sòru ku nos por saka e informashon. Bo a menshoná e kongreso, ta kua esei ta? Esei ta un, mi, fingers crossed, nan mester kis mi abstract òf artíkulo, pero e yama The Digestive Disease Week. M'a bai aña 2023, anto e investigashon ku nos a papia over di dje di e entrevistanan tambe esei a wòrdu presentá einan. Pero nos ta spera ku esaki tambe lo haña un podium internashonal. Shakara, danki pa kompartí ku nos. Nos lo keda pendiente pa e resultado final otro aña. I forsa i éksito ku e trabounan. Mi sa ku ku bo ta bo ta dòkter, bo ta den investigashon i bo sa kaba ki bo ta bai spesialisá. Nou, ku Dios su poder por ta maag-darm-lever-arts, pero ku e pashon ku mi tin pa public health, mi ta habrí. Anto aña 2024 ta e último aña ku mi ta bezig ku mi investigashon sientífiko pa mi PhD na Amsterdam UMC, ke men ku si tin un hende ku un oportunidat por semper tuma kontakto ku mi. Sí. No, hopi bon, Shakara. Danki pa kompartí ku nos i ya, esaki tabata e investigashon i keda pendiente pa e resultado otro aña febrüari. Danki. Danki.